Halo guys, welcome to Back My Channel Kesa Erin. Hari ini saya akan membuat video cara membuat obat batuk secara alami guys. Tapi sebelumnya itu jangan lupa subscribe dan pencet tombol loncengnya ya. Guys, batuk itu sangat menyiksa diri ya. Tidak ada sakit, di perut sakit kalau kita lagi batuk guys. Malam hari sangat terganggu guys, sampai kita tidak bisa tidur karena batuk yang menjadi-jadi guys. Guys, batuk itu bisa menyerang siapa aja ya. Anak kecil, balita, orang dewasa maupun orang tua guys. Guys, batuk itu bisa disebabkan oleh virus, bakteri, alergi maupun asam lambung naik guys. Kalau kita lagi batuk, tenggorokan kita gatal dan suara kita serak guys. Kalau kita batuk, biasanya kita mencegah batuk kita itu dengan minum obat batuk sirup yang biasa kita beli di apotek atau di toko obat yang lainnya guys. Kita batuk, selain kita minum obat sirup, itu bisa kok kita cegah dengan minum obat herbal guys, yaitu dengan ini, minum rebusan daun sirih guys. Daun sirih ini jadi alternatif kita konsumsi buat obat batuk guys, bagi mereka yang tidak suka obat sirup guys. Cara membuatnya gampang guys. Caranya guys, daun sirih ini kita cuci bersih, lalu kita rebus sampai mendidih guys. Setelah mendidih, lalu airnya kita dinginkan guys. Bahan-bahannya guys, daun sirih 4 lembar, air 2 gelas guys. Oke guys, kita langsung aja membuatnya ya. Kita tunggu sampai mendidih ya guys. Ini airnya udah matang ya guys. Kita biarkan airnya ini sampai dingin ya. Nanti kalau udah dingin atau hangat baru kita minum guys. Oke guys, ini daun sirihnya udah dingin ya. Guys, minum daun sirih ini tidak ada rasa ya. Kita seperti minum air putih biasa guys, cuman ada baunya, bau-bau daun sirih. Minum rebusan daun sirih ini batuk kita sampai sembuh ya. Oke guys, cukup sekian dulu video saya hari ini ya. Semoga saja bermanfaat. Kalau kalian suka dengan video saya ini, like, comment, subscribe di bawah ini dan share ke sosial media yang kalian punya ya. Oke, sampai jumpa di next video saya yang lainnya ya. Bye-bye.